Регионти экономикӑна аталантарас тесен инвесторсене явӑҫтарма та майсем тупмалла. Республикӑри промышленность аталанӑвӗн фончӗ те ҫак тӗллевлӗ. Малашнехи ӗҫсен ҫул-йӗрне палӑртма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Электрорешени пӗрлешӳ ертӳҫипе Дмитрий Назаровпа тӗл пулчӗ. Здесь, конечно же, будет... Асӑннӑ пӗрлешӳ пӗчӗк вольтлӑ техника хатӗрӗсем туса кӑларать. Раҫҫейре вӗсем хӑйсен тупӑш калӑпӑшӗпе те, тавар пахалӑхӗпе те малти вырӑнсенче. Ҫитес вӑхӑтра инвестици проекчӗпе килӗшӳллӗн асӑннӑ пӗрлешӳ пирӗн регионта тӗплӗн ӗҫлес тӗллевлӗ. Хальлӗхе вӗсем Шупашкар тата Канаш хулисенче вырнаҫнӑ индустри паркӗсене пӑхса ҫаврӑннӑ. Ҫавӑн пекех производство хута яма меллӗ ҫӗр лаптӑкӗсем пӑхса хунӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлессе шаннине палӑртрӗ.